Óibo duniya yíanot mazé becá-becí goltí. Óibo duniya yíanot mazé becá-becí goltí, híinor híkka báfiyoré nodiyó nizoré honódin cásti. Añár adoijja báiyain edde bóinain ókkol, assalamu alaikum. Aziyar vidiyo ibát mazé uggúa cíkaijjar kissá loi onoráre motivate goittó sair. Ek zagat mazé uggúa folláinna cíkar goittó giyé dé thaimot mazé ek gasót uggúa faik deikkér ar faik híbaré cíkar goríyoré hítar fizara bútore golai félaiyé. Folláinna górot wapes aibár thaimot mazé faikkúaye taré hañdi-hañdi hoódde, "Tui añáre eri di féla." Faikkúare folláinnaye juab dedde, "Toré aññí eri nodiyúm, toré aññí zoráiyoré maincóre besi-besi thiañ loiyúm." Folláinnar mukóttu faike juab yían fúniyoré hoódde, "Tuñí zodi añáre eri di félo dé óile aññí tuáñre eén tinnán buddí diyúm, ziín tuáñr laifot mazé bicí hamot ait fare." Folláinnaye nize-nize báfiyoré hoódde, "E faik ibáre besiyoré aññí túra gorí thiañ faiyúm. Itaré eri dilé yó añár honó hóti nóoibó. Lékin ite hoódde hotágan zodi aññí dóri, óito fare aññí muúntu kamiyab óit fari." E hotá yían nizoré nize báfiyoré folláinnaye faikkúattu buddígin loi baade eri dibollá razi óiye. "Thík asé, tor buddígin de sai añáre." Faike abar folláinnare hoódde, "Aññí buddí dibár agottú tottú ekkán añár corot mana foribó. Mani faribí né?" Yár baade yó folláinna hoódde, "Mani fariyúm, hoó sai." "Añár corotgán óilde, aññí tuáñre tinnán buddí tinnán hálotot mazé diyúm. Foóilar buddí diyúm de, tuñí añáre fizarattú eri doódde óile. Dusára buddí diyúm de, muúntu gas uggúa dahá zadde híbat mazé aññí zaiyóre boói faillé. Tisára buddí diyúm de, asmanot mazé uri-uriyoré. Yían óilde añár corot." Folláinnaye faikkúar corotgán fúniyoré razi óiye. Razi ói baade faikkúare fizarar bútottu eri diyoré hoódde, "Tor ek nombór buddígán añáre de sai." Foóilar buddít mazé faikkúaye folláinnare hoódde, "Tuáñr zindigit mazé zedún goltí óigiyoi, híin báfi-báfi honódin nizoré cásti nodiyó, nizoré hoctho nodiyó. Bólke é goltí yían muúntu noóibollá rasta tuwó." E buddígán diyoré faikkúa uri zai muúmor gasór uore boiccói. Folláinnaye hoódde, "Sai tóile abar tor dui lombór buddígán de sai añáre." "Dui lombór buddí óilde, tuñí arekzonor eén honó hotá biccác nogoríba, ziyánor babote tuáñr honó aidiya nái, ziyán tuñí báfiyoré kul nofó, ar ziyánor babote tuáñttú honó sábut nái, héen honó hotá biccác nogoríba." Buddígán diyoré faikkúa gasóttu uor mikká uri giyói. Faikkúa uor mikká uri zaiyóre folláinnare hoódde, "Tui uggúa bodda bekuf manúic. Tui añáre eri diyoré hottór búl goijjós hoói faros né? Añár feçor bútore ki asé hoói faros né tui? Añár feçor bútore uggúa hírar dola asé. Añáre zodi zoráiyoré besití bóli tui, hírar dola íba tui fati. Dola íba besiyoré tui boóut thiañr malik ói fattí, boóut thiañr girós boni fattí." E hotá yían fúniyoré folláinna nizor uore nize bicí ocánti óiye. "Aññí kén ettór búl goillám?" Te nizor húñc hárai félaiyé. Tar hátot mazé ziín cíkaror ziníc accíl, híin meçit fori giyói. Hétonot mazé híte yó gas tala zaiyóre gasót mazé hélandi boói táikke. Gas hélandi boóiyoré báfedde, "Noó ki, aññí toó bicí bodda bekuf éna. Aziya zodi faik ibáre eri nodiyóre aññí zoráitam bóli, faik íbar feçot mazé zibá hírar dola accíl, híba aññí faitam. Híba besiyóre aññí bodda uggúa dóni boni faittám." Yían báfiyoré te bicí ocántir hálotot fori giyé. "E kiníccára faik íbar buddít mazé ettór uggúa aññí folláinna hát di nofaillám dé né?" Héen hoiyóre te báfi-báfi táikke. E folláinnar toóñca iín faike saiyóre ekká gorí nise lamiyoré hoódde, "Aññí tuáñre cúdu mafi saílam dé. Tuñí ki zano né? Añár duiyán buddí dilam dé iín tuñí nomanó dé yían. Tuñí añáre eri diyoré ziyán golti goijjó, yían báfi-báfi tuñí nizoré bicí hoctho diyó, nizoré nize bicí ocánti diyó. Tuñí dui lombór golti goijjó dé, aññí eén ekkán hotá hoiyí, ziyánor babote tuáñttú honó aidiya nái. Tuñí báfiyoré kul nofó, héen ekkán hotáre tuñí biccác gorí félaiyó. Tuñí báfo sai, aññí uggúa ekkiníccára faikor bútore, ekkiníccára uggúa faikor feçor bútore keéngorí uggúa hírar dola táibo? Tuñí keéngorí báfi loi faijjó yían, keéngorí biccác gorí faijjó? Yíano golti goijjó tuñí. Hétolla dui lombór buddít mazé hoóilam dé, tuñí eén honó hotá biccác nogoríba, ze hotágin tuáñr dhemakor baáire, ze hotá tuñí báfiyoré kul nofaríba, eén hodún hotá biccác nogoríba." Folláinnaye faikor hotágin fúniyoré nizoré nize buzí faijjé. "Noó ki, faike hotá hoiyé dé iín toó sóiyi. Thík asé, aññí beggín buzí faijjí. Ehón tin nombóror buddígán de sai." Folláinnar hotá fúniyoré faike hoódde, "Tuáñre ehón diyán buddí dilam, iín uddá tuñí amól gorí nofaró, tuñí tin nombórgán loi ki gorí faribá? Tuáñre añár dhoilla uggúa faike uddá bekuf banai faijjí. Tuáñre zodi insáne fadde óile fottí zagat mazé fottíek zonottú bekuf banai félaibó. Faigor hotá fúniyoré folláinnaye nizoré nize cóñço tháriyoré hoódde, thík asé, aññí añár laifot mazé zedín búl goijjí, hín beggín buzí faijjí. Ehón tui añáre tin nombór buddígán desa na. Faige tin lombóror buddí dedde, tuáñr laifot mazé ziín asé, tuñí ziín zano, tuñí zeddúr zano, héddúr amól goró, héddúr loiyóre solo. Dekíba, kamiyabir rasta onegáne tuáñlla kúli zaibói. Adoijja bái boinain ókkol, e tinnán buddí iín añárár fottí dinna zindigit mazé hoddúr zoruri bóli tuñí tháro, komen boksor mazé lekí zanaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.